Chorolo aphrangsi ke pini ladak Hidin Teron, Lumbajong constituency under Diphu LA, ladak pini Hidin Teron left wing PS along women wing kacheseng a-program si alanglitum nangpha-iklo. Lasi pini abangke ladak so-arlo atum sitame alanglitum adontin pen chepangrumsi Diphu LA lapen Central lapen CC nelitum ladak chingrumsi nelitum women wing mate so-arlo atum nelitum chesengpon-iklo. Te nangtum laso kacheseng pen kemangthu nangtum kopilo ne? Oh, mesen a-question nangkarju apot chorolo. La pini kacheseng ke lake so-arlo atum ta amethang, emethang, esomar, esomar, longri longpat, esopi, esopo, esomar, longri longpat asomar, lapen longle phelang, la kadokave sopinso atum akachesong along so-arlo atum sitame arjapdun-ik thipnai pusi, esomar pen sitame kachesong nangbar rintinon pusi pini ladak Lumbajong under along, Diphu LA under along, Hidin Teron a-PS along ke so-arlo atum ta ning isi, ingthin isi pensi ilitum APHLC along ilitum chesongdun thiplonang pusi pini ladak chethan chimumpon-iklo. APHLC pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. APHLC pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. J I Kathar sir pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. J I Kathar sir hai-etlo? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar sir pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. So-arlo asong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Hidin Teron Women Wing pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. Hidin Teron Women Wing pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. Rat kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Hemprek longle ti. Netum sangse. Hemprek longle ti. Netum sangse. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. Kardom. Chorolo aphrangsi ke pini ladak Hidin Teron, Lumbajong constituency under Diphu LA, ladak pini Hidin Teron left wing PS along women wing kacheseng a-program si alanglitum nangpha-iklo. Lasi pini abangke ladak so-arlo atum sitame alanglitum adontin pen chepangrumsi Diphu LA lapen Central lapen CC nelitum ladak chingrumsi nelitum women wing mate so-arlo atum nelitum chesengpon-iklo. Te nangtum laso kacheseng pen kemangthu nangtum kopilo ne? Oh, mesen a-question nangkarju apot chorolo. La pini kacheseng ke lake so-arlo atum ta amethang, emethang, esomar, esomar, longri longpat, esopi, esopo, esomar, longri longpat asomar, lapen longle phelang, la kadokave sopinso atum akachesong along so-arlo atum sitame arjapdun-ik thipnai pusi, esomar pen sitame kachesong nangbar rintinon pusi pini ladak Lumbajong under along, Diphu LA under along, Hidin Teron a-PS along ke so-arlo atum ta ning isi, ingthin isi pensi ilitum APHLC along ilitum chesongdun thiplonang pusi pini ladak chethan chimumpon-iklo. APHLC pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. APHLC pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. J I Kathar sir pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. J I Kathar sir hai-etlo? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar sir pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. So-arlo asong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Hidin Teron Women Wing pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. Hidin Teron Women Wing pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. Rat kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Hemprek longle ti. Netum sangse. Hemprek longle ti. Netum sangse. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. Kardom.